Yukhrijuhum min haitsu akhrajukum, peuteubiet dari nanggroe mereka itu, sekira-kira peuteubiet gata akan mereka itu. Jameun ka ilét gata i Mekah, inoe lét awaknyan. Ni lawan lét, lét awaknyan. Nyang keu rupanya Allah Taala beungéh keu hai rahmah kafé. Qad fa'ala bihim dzalika amul fathi. Sungguh geupeubuet dengan mereka itu akan demikian pada thon penaklukan kota Mekah, ya, kan? Thon fatah, thon penaklukan kota Mekah. Jadi Mekah nyan hana perlawanan watée taklukan. Ha? Hana perlawanan. Ya, watée tamong mandum-mandum nyan ureuëng Islam Mekah nyan, ka aju ureuëng kafé dum hana meuho plueng dum. Ha? Nyan watée nyang ka abéh mandum, tokoh-tokoh besar ka abéh, tinggai Abu Sufyan sidroe keudroe. Tinggai Abu Sufyan. Jadi, kiban cara, keu nasihat lé apa keuh Ibnu Abbas, lé Abbas. Kheun, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Nyan Abu Sufyan tapeutimang beugét kheun. Nyan bah na. Nyan keuh. Watée meurumpok ngon Abu Sufyan ka geujak lakée damé kan. Ka geujak lakée damé, nyoe hana. Damé hana lé peugah. Nyan ban. Man soe nyang tamong rumoh Abu Sufyan seulamat. Hana geupoh si Nabi kafé nyan. Lagée nyan ilét keu jameun. Lagée nyan ipeudeuk keu. Ha? Indai kan geucang tu saboh aju. Ladôm sahabat-sahabat sigoe geupreh. Nyoe sijih nyang lét droe keuneuk meunupa beh. Droe keudeh kheun nyoe Nabi, "Man dakhalal buyut," soe nyang na lam rumoh, "fahuwa aminun." Ureuëng nyang lam rumoh, nyan aman ureuëng nyan. "Wa man dakhala," soe nyang tamong rumoh Abu Sufyan, "fahuwa aminun." Soe nyang tamong masjid, "fahuwa aminun." Mandum aminun. Maka tinggailah inoe tu. Meunyoe hana, meunyoe geupeuhabéh mandum hana tinggai mincut lé inoe. Hah? "Fahuwa aminun," kheun Nabi, aman. Tamong seumeujid meudan kafé, ui, tamong seumeujid ka aman. Hah? Ladôm ka tamong rumoh ka tôp pintoe, aman. Ureuëng Islam di luwa ka geujak tawaf, geujak jih, geujak peugét nyan, geupeugét bangunan, geupeugét ini, geupeugét itu. Nyan inan nyang teuingat geuh lé kaum Ansar. Uma paki kadang Nabi geuwoe lom keudeh, ka geuwoe lom Meukah, lheueh peunaklukan kota Meukah nyan ka susah. Ureuëng Ansar nyan, ureuëng Madinah ka susah. Peugah Nabi hana lôn woe lom keudeh Madinah. Ha, ban walaupun teumpat lahé di Meukah, tapi woe u Madinah. Maka inoe inan lah dua boh nanggroe nyan ureuëng inoe, ha, puta-puta teumpat ibadat, teumpat ziarah. Nyan Nabi tinggai i Meukah, seumiyueb i Meukah, hana soe jak Madinah nyan. Ha? Jauh ya. 600 kilometer daerah nyan. 600 ideh jalan tol lah, bak trok. 4 jeuem, 5 jeuem ka trok. Nyan 600 ideh inoe 10 jeuem. Nyan pih meunyoe hana banjir item nyan. Nyan banjir item nyan dua uroe malam. Plueng moto hana lewat 110 mai di. Teuka lewat 110 musoh ju. Nyang blat hana ilang tham, tu ukeue kai seutôt polisi ju. Sabab moto ka dijih mandum. Kan pui keunan. 110 habéh teuga. Kan, hanjeuet lewat lé. Idrop. Masa moto ho isewa masa. Nyan hanjeuet ya jak ho nyang galak. Ha? Moto ka leungkap di dalam. Al-fitnatu asyaddu minal qatl. Bermula fitnah itu lebih bersengatan daripada pembunuhan. Nyang ureuëng tanyoe meujanya ka geujak pidato nyan na. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Ke mana fitnah inoe syirik. Ha? Kau nyan karena fitnah lôn lebih kejam di pembunuhan. Oh, nah, nah. Karena dosa yang paling rayeuk membunuh. Ha? Ka akbarul kabair, dosa yang paling rayeuk tingkat lheueh syirik membunuh. Syirik tika hana kira dosa lé ka kafé. Lheueh syirik membunuh. Hana yub nyan baru berzina. Ha? Yub nyan baru lari daripada saf peperangan. Nyan na tamah lé-lé lom tu, durhaka keu ureuëng syik macam-macam. Ha, mabuk. Ha, akbarul kabair. Hah? Ha, tinggai seumayang. Tinggai seumayang, tamong tiang keu dudoe ka tamah-tamah lom. Lari nyoe keu nyang menyangkut deungon ureueng laén, nah. Tinggai seumayang tanyoe hubungan ngon Allah tau. Walaupun akbarul kabair na beda jih. Karena hubungan ngon Allah tu. Ka tobat ka selesai. Man. Ayat dia, ya. Hah? Ayat dia. Al-fitnatu. Al-fitnatu. Ladôm bak tadi al-fitnatu, padahai inoe wal fitnah beutôi. Al-fitnatu asyaddu. Ureueng pidato, hana kalon tafsir. Jadi, makna fitnah inoe syirik. Dosa syirik nyoe leubeh parah daripada dosa pembunuh. Nyan nyang neupeugah lam ayat nyan. Jadi, ureueng kaya nyan, ureueng fitnah gob nyan leubeh bahaya daripada meunan, nyan salah. Hana geupeugah lé Allah nyan, nyan droeneuh peugah. Ureueng nyang salah muphom ayat hék teuh, lagèe Wahabi. Hah? Salah muphom ayat. Maka jih payah beuet ayat Quran nyan, payah beuet jih. Kon dia baca ju terjemahan lam kamus. Hana silop kamoe. Meuhaba ureueng Aceh jameun hék daripada pike. Lahum fil haram. Bagi mereka itu lam tanoh hareuem atau saat ihram. Ihram alladzi yang dipeurayeuk lé mereka itu akan ihram. Wala tuqatiluhum. Jangan engkau bunuh akan ureueng kafir di sisi Masjidil Haram, di lam tanoh hareuem hana geubi. Sehingga dibunuh oleh mereka itu akan kamu dalamnya Masjidil Haram. Nyang kai mulai itak keunoe, nyang pat abéh. Fa in qatalukum, maka jika membunuh oleh mereka itu akan kamu lamnya tanoh hareuem, maka bunuh olehmu akan mereka itu dalamnya tanoh hareuem. Dan pada saboh qiraah na baca alif nyan. Fi'il sulasi kan, rubai. Qatala yuqatilu kan rubai kan? Ya. Ha, sulasi mazid kan? Ya. Tapi na hana alif nyan. Ha, faqtulu hana alif ju. Ha, yuqatilu faqatilu, faqatilu, eh? Ya, jadi na alif pih jeuet. Tapi inoe qiraah nyang tuléh qiraah hana alif kan? Faqtulu nyan hana alif, qatala yaqtulu kan? Ha, meunyoe watèe meunoe qatilu, ha, keunan dua boh. Na nyang na alif, na nyang hana alif. Kadzalika, sedemikian membunuh dan mengeluarkan mereka itu merupakan balasan ureueng-ureueng kafir. Nyang nyan, lét ureueng nyan. Fa inintahu, fa inintahau. Maka apabila, maka jika berhenti mereka itu daripada kufur dan masuk Islam mereka itu, maka bahwa Allah itu Maha Pengampun bagi mereka itu lagi Maha Kasih Sayang. Tapi meunyoe tamong Islam, gèt lah, lagèe sahabat-sahabat nyang tamong Islam, ya. Ha? Kok tinggi-tinggi derajat geubri lé Allah, ya kan? Luar biasa. Ahli syurga mandum. Geujamin syurga, ya. Khalid bin Walid, Umar bin Khattab, ha? Ya, meunan. Meunan di kafé-kafé laén, ha? Nyang tamong Islam, Suhail, nyang ka tamong Islam. Cuma nyang hana-hana tamong Islam, ka keureukèk ju. Apa Jahai, apa Lahab. Ha? Abu Jahai, Abu Lahab. Nyang ka habéh. Theun. Makanya Nabi geutimpla. Ya. Nyang brat lom Umayyah bin Khalaf. Ha? Ureueng kaya-kaya memang. Nyang teuntang Nabi nyan ureueng kaya. Karena nyan ia geutakot putra geuh hana jeuet lé keu ureueng hebat nah. Ka hebat Nabi Muhammad. Hai Nabi dak tapeuék, hana masalah jih. Wah, hana geucok keuhebatan ureueng nyan, teutap geujok keulompok. Nyan watèe peuduek batèe nyan. Batèe Hajarul Aswad nyan. Nyan. Ha? Watèe peuduek Hajarul Aswad nyan kan paké, ya. Paké mandum-mandum suku lôn nyang tukang peuduek, mandum-mandum kabilah lôn nyang tukang peuduek nyan. Nyang hana kabi lôn, lôn peuhabéh awak droe, awak droe peuhabéh lôn ka karu deh. Dudoe na ureueng nyang gak ide hai bèk dawa-dawa deh, daripada tamprang sidroe-droe kan ta-eu soe nyang awai tamong masjid. Soe nyang awai tamong masjid ureueng nyan nyang peuduek. Ya, nyan Nabi Muhammad gohlom jih, nyang gohlom jeuet keu rasul. Ka keuh ureueng jaga malam nyan. Kiban cara beuawai tamong masjid. Watèe karab troh watèe tamong ka deungoe ni. Hai ka jaga malam. Geutanyoe udin. Nyoe ka keuh bèk taéh lé ju taseumayang suboh jamaah tu. Begitu ya tan deungoe nyoe. Ka keuh Rasulullah telepon. Paih troh ureuëng dum watée ka troh watée, bah ikalon ka na Nabi dalam, oh man. Mandum nyan, ka keuh, berarti hana pat dawa lé. Ha? Resmi Nabi jeuet tukang peuduek. Tapi hana Nabi. Geucok surban, geubuka, geupeuduek aneuk batée, geuhôi suku-suku mandum, mat piôh sapo. Nyan hai pike sagai ide nyan. Ha? Ide? Nyan meunyoe geutanyoe. Mé keudroe taeu lom nyan. Puai, puai poh tu. Ha? Ha, Nabi na. Ha, memang cadah-cadah tu. Mat piôh sapo. Nabi pih mat. Keudua aneuk batée. Hai pike. Manalah bak watée neupeugah Nabi nyan, meulawan ngon agama aneuk-aneuk, hai. Hai dong pike pih ngon Nabi Muhammad. Bak watée eu sejarah hana nyang brok. Meunyoe gai brok saboh, mungken brok, alah teutap tapeugah brok ju, karena meulawan ngon awai. Menentang ngon kebiasaan awai. Peugah brok ju deh. Mana? Fa innallaha ghafurur rahim, kali ya. Qatiluhum hatta la takuna fitnah. Bunuh mereka itu sehingga tidak diperdapatkan akan syirik lé ateueh rhueng donya nyoe. Dan adalah agama ibadat bagi Allah wahdah, la yu'bad siwah. Mangat hana lé ureuëng nyang seumbah seulaén Allah. Poh maté mandum lé. Fa in intahau, dan jika berhenti mereka itu daripada syirik, maka hana melampaui batas lé mereka itu di ateueh, maka bék gata lampaui batas di ateueh mereka itu. Ha, meunyoe ka hana syirik, bék tapeubengéh droe gata awai. Jadi ladôm ka gak kai ureuëng tapeubengéh droe tajameun. Nah, Allah geupeugah bék, meunyoe ka awaknyan dipiôh syirik, bék melampaui batas lé ateueh awaknyan. Artinya bék na deundam awai lé. Ha, ka ipoh yah kah awai ka keuh. Nabi mandum teurimong. Ha? Hindun, Ikrimah. Ha? Aneuk Abu Jahal nyan. Aneuk Abu Jahal, Ikrimah. Ha? Tamong Islam droe mandum. Bak Nabi, Khalid bin Walid kiban. Saidina Hamzah ti geupajoh lé Hindun até. Nyang tukang poh Wahsy, nyan Wahsy nyan meuhanjeuet kalai Nabi nyan, weueh that. Weueh that ingat Saidina Hamzah, ha? Tajak meurumpok bak Rasulullah nyan, tamong Islam, ka geuteurimong tamong Islam, tapi bék meurumpok ngon lôn. Wahsy nyan hanjeuet kalon nyan, lamiet. Saudara Bilal bin Rabah lé, ya. Di Rom, di Rom ngon nyan, ngon tombak keunong bak dada Saidina, putra kheun Hamzah. Hamzah bin Abdul Muttalib. Meunyoe na gobnyan nyan hana soe lawan, meunyoe ureuëng ikeue teubiet tabang. Ha? Abu puan. Abu Jahai geuseupôt ngon busur panah. Meutamong Islam nyan kan pulaén phon. Gara-gara sayang keu keuponakan geuh. Nyang jih-jih. Ha? Geuwoe berburu nyan. Nyan ka berburu sabe nyan. Ha, watée geuwoe ka kulét singa bak tuboh geuh. Ha? Singa ka berburu. Maka jikheun alasan nyan. Ha? Keu Saidina Hamzah nyan alasan. Hana jiôh selisih ngon umu ngon Nabi 2 thon kan. Teuma permainan saboh ngon geumaén walaupun apa geuh. Tuha-tuha Saidina Hamzah 2 thon lé. Teuh nyang, soe tuha droeneuh ngon Saidina Rasulullah, tuha-tuha lôn tapi leubeh Nabi Muhammad. Hai kamoe meuteumé soe tuha, tapi teutap geuutamakan Nabi. Nyang Saidina Hamzah. Lé tuha Nabi, kan tuha, oh, tuha Saidina Hamzah. Peue lagée nyan? Jadi, watée geuwoe berburu nyan, nyang kana kulét singa bak tuboh geuh. Idhé. Ya. Pada bak uroe nyang keu Abu Jahal nyan tinggai geukheun beurangkapeue keu Rasulullah nyan, keu Nabi Muhammad. Ha, diejek-ejek lé ureuëng laén lom, hana geubalah lé Nabi bacut nyan. Na ureuëng inong sidroe nyan, weueh that kalon. Ha? Begitu troh Saidina Hamzah, geutimplak aju. Hana ureuëng nyang leubeh ngon Saidina Hamzah. Gata ureuëng hayeu that lam nanggroe nyoe kheun, tapi keuponakan gata cit meunyoe ka kalon meunoe kiban diejek nyan. Ha, bah kheun. Ha, peue ka peugah droe, basa dia, peue ka peugah droe ka hayeu that inoe, ureuëng nyang teukeunal, asad lom, pemburu singa lom. Ha? Ipak neukeumon keuh kiban dihina lé ureuëng laén. Nyan apalah geudukung nyan. Apalah geudukung, maka rasa lam neuraka jahanam. Ha? Saidina Hamzah na. Apalah geujak peuduek lom. Brok-brok geupifitnah lom lé peurumoh-peurumoh geuh. Apalah. Ha? Lagi treun ayat saboh khusus keudroe. Tabbat yada. Tabbat yada. Ceulaka gata hai Wahab, hai Lahab. Ha? Hamzah na. Nyang keuh gara-gara nyang geujak nyan. Ka ejek, ka kheun keu peuponakan lôn, ka hina peuponakan lôn geuseupôt. Ureueng-ureueng kafé watèe nyan lawan, ci lawan sidroe-droe mak peuhabéh keuh. Theun lé Abu Jahai, bèk takot rayeuk that karu tu. Rayeuk that karu. Malam troh masa, memang lôn ka lôn peuhina pantas bah. Mangga karu nyan. Nyang keuh jak aju bak Nabi Muhammad, tamong agama gata Muhammad, Islam. Nyan inan phon na, kana peundukung Nabi phon. Nyan tamong Saidina Umar sidroe teuk. Saidina Umar ureueng kreueh that meuawai nyan, ureueng tiga. Jameun na saboh bukét saboh. Ureueng soe nyang lawan ék u bukét nyan. Hah? Bak ring. Bak ring. Ngon Saidina Umar sabe lawan. Hantom dalom tiga. Hantom dalom tiga. Jadi nyang keu sahabat-sahabat Nabi nyan luar biasa. Mun tapike kiban cara muprang kawan-kawan ureueng han keunong. Keunong-keunong sipanah-panah nyang luwa badan keuh. Hah? Lagèe Khalid bin Walid nyan, nyan. Hana kulét nyang hana keunong nyan. Nyang hana meucuri. Nyang hana meucuri ngon peudeuh. Tapi cara, kiban cara muprang, han keunong beh. Nyang keuh na hayeue that ureueng muprang. Lam kawan 10 droe nyang geutamong nyan, meunyoe ureueng hayeue-hayeue, han keunong. Habéh ureueng 10 droe. 15 droe. Nyang keuh meunan hayeue cara muprang nyan. Memang beutôi-beutôi latihan, ya. Nyoe tanyoe inoe sikin droe, keudroe tu sidroe. Kan gob tak? Kan gob tak, ya? Droe keudroe tu sikin saboh sidroe, ateueh droe tu lom lah. Mana jeuet keu ureueng prang. Alam teupeu api. Nyang na manok, manok meulet dekat. Awak ateueh droe tu sikin. Tasie manok kan manok meusie droe tu meusie. Ha, keu meunan. Wa illa 'alaz zalimin. Bèk gata lampaui batas keucuali di ateueh ureueng-ureueng nyang zalim. Wa man intaha, dan beunasiman nyang ipiôh ia daripada kekufuran, maka tidak ada ia tu dengan zalim, dan bèk meulampaui batas di ateuehnya. Syahrul harami, buleuen hareuem, yaitu nyang taihram, itu mukabalah dengan buleuen hareuem. Maka, mana dia? Kama, kama. Fa kama, maka sebagaimana barang gata bunuh akan mereka itu dalam buleuen hareuem, bunuh. Dibunuh lé mereka itu akan kamu dalam buleuen hareuem, bunuh olehmu akan mereka itu dalam buleuen hareuem din. Ya, geurat bagi jak peurayeuk ureueng Islam akan demikian. Karena ureueng Islam sebenarnya beuet that bagi muprang lam buleuen hareuem. Cuma karena ka ipoh gata kheun Allah, meuhana geupeuraya hanya deh muprang ureueng Islam. Karena geuanggap mulia that buleuen hareuem nyan. Jadi bèk sampai terjadi peperang. Maka jih geupeutreun ayat lé Allah. Bèk seugan-seugan tu. Mai ipeuhabéh lé kafé, ipreh buleuen hareuem, ipeuhabéh lé, ipreh buleuen hareuem, ipeuhabéh lé kah. Sabab ureueng Islam, maka geupeutreun ayat. Meunyo ipoh gata lam buleuen hareuem, poh awaknyan lam buleuen hareuem nyan. Bèk kubah singoh lé. Ha? Bèk kubah singoh. Nyang keujeuet na wal hurmat. Memang yang namanya ureueng Islam nyoe harus gagah, ya, teugah. Allah yue poh dah lé peuduek jih. Nyan kan bahasa, man bahasa Quran nyang qatilu faqatalu. Nyan bahasa Quran, nyan ipoh dah peuduek. Ha? Peuduek bala bèk tapiôh. Bèk hana pat-pat, adeuem, saleh, ya.